Dawaj klakson. Palisz gumę. Pełen odjazd, pełen czad. Nikt nie ma mniej śmiganych felg. Kozak i brzytwa na każdym torze. Całe fundusze Matuli poszły na kaucję dla klaksona? Ale dałem maski. Oj tam, nie biczuj się. Poterkotamy, zobaczymy, czas leczeszamy. Monolith Films przedstawia. Uwaga, wściekły mechanik. Pomożesz klaksonowi, prawda? A weźcie ekipę, zmontujcie. Mówią, że netball jest spoko. Uważaj! A ty to kto? I śmieszek, i słodziak. A, znaczy się podrywacz. Wy gołąbeczki coś tam gruchacie? Byliśmy razem w kinie. Ja z twoim tatą też do kina chodziłam. Macie mi wyniuchać tę bellę i raportować do mnie. Cwaniak rusza się. No jak? Czekać, ja wam dam znak. Proszę cię, ty i ja nie jesteśmy z jednej ligi. Przepraszam. I ty sobie wyobrażasz, że Bella takiego byle gruchota zechce? Muszę ją znaleźć. Bez szansy na powodzenie, jak słuchanie się przepisów. O to chodzi! Zapomnijmy o przepisach. Będą nam tylko przeszkadzały. I dlatego właśnie w gaźniku mam regulaminy, i kodeksy, i zakazy, i nakazy, i... Się musisz bardziej wysilić, szczęchu ty jeden ty. Hej, czy ktoś zamawiał taryfę? Na głodniaka nie jesteś sobą, co nie? Klakson i spółka. Macie się ścignąć po miejskim stricie. Że co? Jak wygrasz, dostaniesz młody górę kasy, hajsu, forsy. Okej. A co ty taki synonimowo oczytany jesteś?